Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya awali dengan sebuah lantunan lagu Bulan-Bulan Hijriah. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah dan Zulhijjah. Itulah nama 12 bulan Islam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa habibina Muhammadin Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumil akhir wa dzakarallaha katsira. Qala ta'ala fi kitab, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi basyiran wa nadzira, walakin aksaran nasi la ya'lamun." Wa qala aidan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amraini lam tadillu ma in tamassaktum bihima, kitaballah wa sunnata rasulah." Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae hadire, jamaah pengajian engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Sengaja saya lagukan bulan Hijriah, nasaba mega ri seseta napala mate bulan Januari, Februari, Maret. Kita selaku guru agama dianjurkan untuk mengingatkan anak-anak di sekolah. Barekkuammengngi jangan selalu menghafal kalender Yahudi. Usahakan diingat kalender Hijriah, kalender Islam. Muharram, Safar. Sekarang kita ini sudah memasuki Rabiul Awal. Tapi kalau di kalender Masehi, tanggal 17 bulan 9 2023 masuk 1 Syawal. Tapi kita ini orang Islam, pertukaran kalender itu terjadi pada maghrib, baru-baru denre iye, kita tinggalkan bulan Safar. Dan kita masuk 1 Rabiul Awal. Tanggal 22 matu, hari kelahiran Nabi Muhammad, tanggal 12 Rabiul Awal. Iyatona melo mancaji judul caramae, iyanaritu Nabi Muhammad akkacioreng malebbi. Sebelum mammaulu'i panitiae, dena marigai palettukang memenni carama maulid. Makkeda ero Nabi Muhammad ijajiangngi pada tanggal 12 Rabiul Awal. Siddi pattaro anre gurutta makkeda engka 12 sipa. Narekko engkaki paddibolai lilanro aleta, insya Allah, idi'na tau laba, saro ri lino, mopa ri ahera. Agaro 12, Bapak Ibu? Ibu, agaro 12? Limai rokonna sellengnge, ennengngi rokonna teppe'e. Satu, hablum minan nas. Buniyal Islam ala khamsin. Rukun iman, rukun Islam itu ada lima. An tasyhada la ilaha illallah wa anna Rasulullah, wa aqimis shalah, wa itaiz zakah, wa tasauma Ramadan, wa tuhijjul baiti man istata ilaihi sabila. Rukun Islam ini lima. Rukun iman itu ada enam. An tu'minu billah, wa malaikatihi, wa kutubihi, wa rusulihi, wal yaumil akhir, wa syarrihi wa qadrihi. Enam ditambah lima sama dengan 11. Ipagennai 12, hablum minan nas. Assisumpungetta padatta rupa tau. Nigi-nigi to makanja rokonna sellengenna. Makanjai rokonna teppe'na. Makanjai assumpungenna padanna rupa tau, insya Allah. Iyanatu tau termasuk tau laba. Saro ri lino, maupa ri ahera. Karo Nabitta, tanggal 12 najaji, maknana. Makkeda engka 12 passaleng, engka laloki piara madecengi. Tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. Kenapa disebut tahun gajah? Pas Nabi Muhammad lahir, Tentara bergajah di bawah pimpinan Raja Abraha berkehendak menghancurkan Ka'bah yang kita kunjungi, yang sudah menunaikan ibadah haji, tapi tidak berhasil. Ditangkis oleh burung ababil, dilengkapi dengan senjata dari neraka Sijil, kerikil dari neraka Sijil, tarmihim bihijaratin min sijil, faj'alahum ka'asfim ma'kul. Gajah yang begitu besar dilempari oleh burung ababil. Ka'asfim ma'kul, gajah yang begitu besar, bagaikan daun dimakan ulat. Maggoro-goro maneng, sebbo. Umma sabbingki hadir. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Pura yero madde'i kapere'e, madde toi burung ababil. Elau ya murina Nabi Muhammad paccingi Ka'bae dengan memakai tangannya. De namarigaga nagissero nange karikille. Napaccingi, napaccingi Ka'bae, pa make ya gajah mati koro. Jaji Nabitta langsung dibawa ke Ka'bah. Diberikan nama oleh neneknya bernama Muhammad. Bettuanna tu Muhammad terpuji. Jadi aga sipalajari ya jamaah malim, maka narekko engka anakta oroane, alengngi pammulang aseng Muhammad. Alengngi pammulang aseng anakta narekko oroane Abdu. Maka dimaga pale paccara medegaga Muhammad Usman, Abdu Usman, ya sudah terlanjur. Makkotosi ro nalengngi tomatoa degaga Muhammadna. Tapi idi anak munri alengngi Muhammad, terpuji. Yargi Abdu. Iya tosi narekko makkunrai sunna Nabi, pammulang asenna anak talengngi aseng Siti. Yargi Nur. Itulah mengikut sunnah Nabi. Jadi Nabitta asenna Muhammad terpuji, rahmatan lil alamin. Nike Nabi Muhammad sipa'na Ahmad. Narekko lisuki matu Bapak bolata malaki potolo, tauki lafalang Arabna Ahmad. Menurut bahasa tasawuf, Ahmad, alipu'na tettong, hana roko, minna suju, dalonna tudang mattahayya. Menurut bahasa tasawuf, Ahmad mabbentu'i to massempajang. Jaji nigi-nigi to yaseng La Muhammad, yargi Ahmad, na de mana nassempajang. Suru selle asenna. Sisale asenna sibawa pangkaukenna. Ibu, dettoga lakkitta yaseng Ahmad. Jadi sisepi pakkuli de, menurut bahasa tasawuf, Nabi Muhammad, Muhammad asenna, terpuji. Nekia sipa'na Nabitta dalam keseharian Ahmadu, alipu'na tettong, hana ro minna suju, tahayya. Magi natetto tu ko massempajangngi, ikasiwiangi apinna Puang Allah Ta'ala. Magi naroko, ikasiwiangi anginna Puang Allah Ta'ala. Magi nassuju, ikasiwiangi waena Puang Allah Ta'ala. Makkadai nulle pale kapang makurang itu mi suju na de me paturung bosi Puang Allah Ta'ala. Sehingga koro kampokku kulo e kan. Ya, marakko barangkali juga bisa begitu. Coba Puang Allah Ta'ala mana punna. Ju. Waena Puang tudang mattahayya. Magi na tudang mattahayya tu ko massempajangngi, ikasiwiangi tanana Puang Allah Ta'ala. Jadi ada empat unsur menurut bahasa api, unsur air, unsur tanah. Jamaah yang kaimasei Puang Allah Ta'ala. Barangkali masih segar dalam ingatan kita suatu kejadian yang pernah terjadi di Panca Lautang. Napajjallo'i anginna Puang Allah Ta'ala. Masih ingat jamaah yang berbahagia? Ya, degaga bola ju seppu dua bada pura mana nalilling anging. Napajjallo anginna Puang Allah Ta'ala. Rupanya di tempat itu, engka siddi tau sogi okkoro wette'e. Kembali kampung. Karena dia sudah berhasil di perantauan, maka dia bangun masjid. Dia undang ustadz dari Sengkang memberikan ceramah. Apa kata ustadznya? Hati-hati yang membangun masjid ini. Saya lihat belum ada petugas SARA yang sudah dibentuk. Saya lihat tempat wudunya kurang airnya. Jangan sampai Bapak sudah pulang kampung ke Samarinda, masjidnya tidak ditempati, maka berdosalah satu kampung. Ya, ini gini, itu engka masigi ko kampung na de mana katu bukka ina yang madosa siwanuai tauwe. Maka Begitulah di wette'e. Tau sogi lisu mabbangung masigi, iyami bawa namaroa wettunna resmikang, wettunna namadde pura bangungngi, de nagato jampangi, nonroi mani asi to masigi mattaro semming. Nala mani lawa bembe yawa. Itulah yang menyebabkan, tapi keajaiban dari Allah, malilling maneng okkoro masjid tidak apa-apa, hanya kubahnya sedikit yang remuk diterjang oleh angin. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engka hadire, makkukkue alhamdulillah sudah makmur kembali. ABRI masuk desa setelah kejadian waktu itu dikasih bagus dan ditempati orang berjamaah. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Jadi sekali lagi Nabitta asenna tu Muhammad terpuji, sipa'na Nabitta Ahmad sempajang. Pakanjaki laloi sempajatta, nasaba iyana sempajangnge janci pertamana rupa tauwe sibawa Puang Allah Ta'ala. Sininna tu tauwe, wettunna melo massu mita tajang, pura manengngi majjanci ri Puang Allah Ta'ala. Makkadai Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Niga matu tu musompa narekko tuoko? Pura maneng itu mappebali makkada, "Qalu bala syahidna." Idi Puang. Maka ada orang dikasih umur 20 tahun mati malolo. Engka to yaleng umuru 40 tahun. Engka to yaleng umuru 50 tahun. Yetu matu ipakkutanai diulangi kembali. Makkada, "Pak Ustadz, to melo haji massempajang deni semmangaji." Ibu, oh Ibu, iyetu baca-bacana massempajangnge limanrupami pake harus berbahasa Al-Quran. De nawedding mabbahasa Indonesia, de nawedding mabbicara Ogi, harus mabbicara Korappa. Yang pertama yaitu takbir, Allahu Akbar. Yang kedua, surah Al-Fatihah. Ya, itu panguppu itu sunnah mi hukunna. Jadi yang harus berbahasa Al-Quran, yang pertama yaitu takbir, Allahu Akbar, surah Al-Fatihah, salawat, syahadat, salam. Iyami ruballi mero, iyaro sisa ero. Makkeda sisa je gaga, wapala panguppu sura-sura pendek, Pak Ustaz. Pekkuni carana. Tabaca bawanni surah Al-Fatihah kedua. Yaseng surah Al-Fatihah, Bapak Ibu, alhamdu, lettu cappa'na. Yalani Al-Fatihah wajib siddi, ya Al-Fatihah yang kedua yalani sunnah. Tapi aliwat toni ako de tapala qul huwallahu ahad. Qul a'udzu birabbil falaq. Loki je mabbirjama ko masigi e, narekko de tissangi. Idi turane disunnahkan merengkangkan tangan. Allahu Akbar. Baru simpang. Ini namanya bersedekap. Ya, engka tu to bersedekap. Okko metto paro tu macekke e. Aja nagaji makkamparang, dia kata, "Wih, maga mani okko mana taro, ada alasannya." Kenapa dia begini? Di sini ada jantung. Pemberian Allah. Siang malam dia berdenyut, tidak pernah Allah menuntut bayar. Kalau ini sudah berhenti, maka berhentilah nama kita almarhum, almarhumah. Ada orang, Allahu Akbar, ini yang mayoritas di pusar. Artinya jaga isi perut, jangan sembarang isi. Allahu Akbar, ada orang simpan di kemaluannya. Banyak orang disiksa dalam kubur gara-gara istinjanya tidak bagus. Kalau kita pergi tanah Mekah, Allahu Akbar, ada orang lurus saja begini. Kega cocok, Pak Ustaz? Cocok maneng. Iyami de nacocok narekko de nassempajang. Jadi takbir, Allahu Akbar, ini bagi laki-laki. Kalau perempuan, Allahu Akbar. Pas di depan Jabal Nur dengan Jabal Sur. Umma sebbingki hadir. Engka to tu massempajang, we manengka manala sinna. Dega tu maknina. Aja na malessi ladda. Ya, pelang-pelang. Sempajang loro, sempajang sunna harus ada tumaknina. Yasengnge tumaknina istirahat. Idi imangnge narekko mangaribi, muncu-muncu bacai. Nasaba ko mangaribi tu madodong maneng kasi to pole makkalawang. Apalagi tanah. Manengka manai surah Yasin panguppu. Sujud liwa ettana. Sederhana. Ayana, oh Allah, Allah, oh, lessi pagaha. Pelang-pelang. Engka to ceddi kesalahan wettunna mabbere salam tauwe. Mega to meddang imangnge. Salam itu yang benar. Di sini kita mengucapkan, Bapak Ibu, "Assalamualaikum warahmatullah." Palingkan ke kanan. Aja nokko ki mannanna, "Assalamualaikum warahmatullahi," okko ki yolo. "Assalamualaikum warahmatullah." De paro nakedo makmungnge. Lo kiripi matu ku imang, "Assalamualaikum warahmatullah." Baru makmumnya ke kanan. Engka je makmum, "Weh, iya apa je meka meddang imangnge?" De nawedding eddang imangnge. Lo kiripi matu pu imang, baru kita makmum lo kanang. Idi pu imang aja tol talliwe tana. "Assalamualaikum warahmatullah." Kemana kita maketta? Yang dilihat ini selengkai. Aja tu gili mita manengi. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Kesalahan kedua, ya, biasa ladde tu, kesalahan pertama, neddangi pu imang. Yang kedua, engka tu biasa makkue, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Tapi de to ga kapu kal pitra de. Ya, koro Soppeng utanero, maka kita tingkai makkue, maka di supaya tattimpai babanna suruga. Kiri, tattimpa beban neraka. Tidak ada hadisnya, tidak ada dalilnya. Landasannya aja bawang tapake limatta. Umma sabbingki hadir. Jamaah engkae namase Puang Allah Ta'ala. Tapakanjaki lalu bateta massempajang. Terutama idi imangnge, ya, idi makmungnge, mega tu biasa makmum maneng engka maneng raja parotes. Mega ladde, iko tassala imangnge, apakah bacaannya cukup dibetulkan dalam hati? Umpamanya mahraj hurufnya, aja sitollagu imunri. Naganggu kasi pu imang. Pekerjaan yang paling susah di masjid, jadi imam. Manengka ji makkuro bacana mako. Idi gare coba-cobai. Makkada to massa. Ya, makko bawanni. Iko garakanna pu imang sala, engka maneng aturanna. Umpamanya pu imang massumpajang loro, manengka memang lima rakang. Maka laki-laki, jamaah laki-laki berteriak, "Subhanallah." Iko takkalupa maneng oranewe, maccaleppai munri makkunrai. Semua ada aturannya. Umma Salam lebih. Inilah salat. 63 taung umuru'na Nabi Muhammad, de nengka niruntu Nabitta massempajang berjamaah, massempajang parellu okko bolana. Okko manengngi masigi najama Nabi Muhammad. Kenapa demikian? Salatu jam'ati min salatil fahsyi bi 20 darajat. Nasa Nabitta. Maka dia itu nasa perbandinganna sempajang alelewe sibawa ko masigi'e, 27 pangka. Di rumah satu derajat itu belum tentu. Tapi kalau di masjid 27 derajat sudah pasti kita terima karena ada imam yang mengimami kita. Apalagi narekko bolana seddi masigi. Napoji to massempajang ko bolana. Aga naseng hadis Nabitta, "La salati bijaril masjidi illal fil masjidi." De nasukku sempajanna siddie tau macawe bolana okko masigi'e, sangadinna okkopi masigi'e. Maka di Pak Ustaz, engka toji hadis, makkada idi makkunrai masero lebbi ko bolata. Perlu dipertanyakan, perempuan jenis mana? Kalau perempuannya super sibuk, teleponnya berdering terus, anaknya bersusun, kegiatan anaknya bersusun, bekke dio mi mana lalna sitaungnge. Ngea, Desember mangea si. Siaga memang ni anakna iko mpakku bolata massempajang. Ye mi kali aliki, oh, nasaba engka ritella imam mewakilkan. Sininna atau mateppe'na Puang Allah Ta'ala engka hadire. Nabi Muhammad, pada-pada mi tau, tapi derajatta de baja pada. Wettunna Nabi Muhammad baiccu, de nengka nasussai indo'na. Bayangkan Sitti Aminah, wettunna ritanai ri pada-padanna makkunrai makkeda, "Eh, Aminah, maga-aga tu perasaanmu wettunna mutampu Muhammad?" Makkeda Sitti Aminah napoda-podangngi padanna makkunrai, makkeda, "Wasengngi manyameng wettunna de wattampu, liwe'piha nyamenna wettunna utampu Muhammad." Ibu, oh Ibu, rupanya Sitti Aminah ada doa yang dikirimkan oleh Allah melalui malaikat Jibril. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh Jibril, engka tu makkunrai ri lino ritella Sitti Aminah. Dia sedang mengandung kekasihku. Sure naseng baca iya kapitu tungke-tungke purana massempajang parellu." Makkeda Jibrilu, "Aga bacana, Puang?" Makkeda, "Sure baca makkeda, u'iduha bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi. Artinya, aku berlindung dari Tuhan yang satu, dari segala macam kejahatan iri dan dengki. Makkeda anre gurutta ri Sengkang, nigi-nigi makkunrai, wettunna monro dara, napannennungengngi nabaca kapitu tungke-tungke purana massempajang parellu, mabela pole riasengnge angidengeng talliwe-liwe. Mabela pole riasengnge lasa aloccoreng, malommi mana pada toha lomona Sitti Aminah. Maga lomona Sitti Aminah wettunna nimmanaka Nabi Muhammad, padami ku massemmengngi, massuni anakna. Biasa ki runtu tommi mana makkoro. De nengka. Mabela pole riasengnge lasa aloccoreng, aga lasa aloccoreng, sudah 7 bulan. 7 bulan ditampuna tiba-tiba menghilang. Memang adakah begini, Pak Ustadz? Memang ada. Yang tidak ada, makkeda mallajang na mancaji anak buaja. Wah, ini yang bahaya. Itu kampung tadi, koro kampungku ya kulo mega tau. Aga iri sorong, manengka kuri pamali ro anre-anre. Makkeda engka anakku Pak Ustadz mancaji anak buaja. Bah, bahaya ya. Sudah diteliti di Sengkang, doktor dengan ustadz ulama, apa hasilnya? Selama manusia sama manusia berhubungan, tetap anaknya manusia juga. Dega makkeda buaja. Nigi-nigi tu makkeda engka ritella anak buaja, berarti engka to ritella induk buaja. Nigi-nigi makkeda engka yaseng anak buaja, berarti engka to ritella ambu buaja. Apa ya mia tella ambu buaja? Jaji degaga. Selama manusia sama manusia berhubungan, tetap matoi rupa tau. Makkeda, "We, malasa ka, Pak Ustaz, ko de uwalengngi yolona." We, tapakanjaki sahadatta. Nigi-nigi engka to makkeda, engka mappelasa sangadinna Puang Allah Taala, engka mappedisi sangadinna Puang Allah Taala. Assahadaki pemeng. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Taala engka hadire. Jadi tapannennungengngi bacana nang iduha bil wa'di min syarri kullihi hasadi. Dena je oki-oki i. Dena ga tapagguru tu ko bolata, tapi engka matu i rekamanna. Taita banni matu kasi kedua engka ni padduangenna. Baca tujuh kali. Tena je wamalkan ya itu na rakka muji indo anakku imana. Yang kedua, engka tosi di pappagguruanna turiolota, iko mitani benemu macawe ni, biasa tu makkeda makkunrai, "Oh bapakna, losakko me yolo mucelle-cellengi anakmu." Ana paham mande? Biasa tu engka makkunrai ko nissenni makkeda ulenna na. Biasa tu nolli bapak e, "Oh bapakna, losakko me jolo mucelle-cellengi anakmu." Itu biasa ko orane bantah tongeng, lo tongeng mi celleng. Padahal lengi maksudna. Wettunna manyameng oranewe, naniakeng panyamangekka anakku messu, pada toha nyamanna urasakang makkukkue. Biasa tu makkalecce-lecce adami, padahal sebetulnya. Jamaah engkae namasei Puang Allah Taala, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad 3 uleng umuru'na tojoni, 5 uleng larini, 9 uleng maccani mappidato. Engka ga anatta makkoro makkukkue macca. Jadi siseng upakkuling Nabitta 3 uleng, 3 uleng umuru'na Nabi Muhammad tojoni. Yapi de anatta depa kapang, 3 uleng tojoni Nabitta. 5 mpuleng larini, 9 uleng maccani mappidato, 5 taung umuru'na Nabi Muhammad makkuliani, 5 taung. Kenro makkulia Nabi Muhammad? Di PT Peternakan Kambing. Nabitta. Makkampi bembe Nabitta tu wettunna kallolo. Nabitta tania apa tu carana makkampi bembe. Disegani oleh orang banyak. Kenapa? Wettunna Nabitta langsung metto dua kandang dia ambil. Satu kandang 40 isinya. Makkada mana pakkampi bembe le manrasini mati anak-anaknya. Manang kemana betta malai dua lawa. Jadi 80. Nappanna matu najinnai. Namakkamporu bembe ko massu'i. Tapi aga kajadiang? Wettunna nabukka Nabi Muhammad babanna pintunna lawa bembe'na, 40 isinya, dega bembe kedo siddi mua. Iya mana nakedo, lo mani Nabi Muhammad tojo nappa jokka, engka mana bembe mabbarisi. Tania apa tu Nabitta? Makkeda tania apa tu? Bukan orang sembarangan. Sampai di Padang, Nabitta mangajasi engka Nabi bembe makapulung. Bagaimana akhlak Rasulullah kepada dia sangat menyayangi binatang. Engka manaha nengka nasilellu bembe'na Nabi Muhammad, nadapi ritu karengnge. Apakah Nabi marah? Nabi tidak marah. Makkai Nabi Muhammad, "Oh bembe, iya puru tona, iko poso tona." Bennengngi kapang idi sinjo napagaiye. Bembe aja lalo taleppai olokolo, Bapak. Biasa tuang keleppai sapinna, ya langsung dia meneteskan air mata. Hewan itu bersikir. Bayangkan itu anjing, kalau orang azan, biasa tu engka bang itu assara engka topo tu asue mango, "Au." Biasa tu rempa kali, sinjo napaga asue mabbokka setangnge. De nabbokka setang. Narekko bang itu ke masigi itu mabbokka asue, rupanya anjing itu bersikir, "Alhamdulillahilladzi ja'alani kalban walam yaj'alani tarikan as-shalah." Makkeda asue, "Sukkuruka nasa napancaji asuka Puang Allah Ta'ala daripada napancaji toka de wassempajang." Karo bennengnge tissangngi bettuanna, sinjo napagai asue. Iya nacubi-cubie. Nabi Muhammad sangat melarang kita jangan membakar binatang secara hidup-hidup. Ibu, biasa ladde tu di makkunrai nasaba mega bere-bere ko bolata. Weh, nabolo minyak tanah. Nasaba kaluku nappa napacarreki api. Jangan sekali-kali, Bu, membakar binatang hidup-hidup. Aga napali goreng, Pak Ustaz? Belikan kapur ajaib. Nappali padanreng koro, insya Allah madde maneng. Engka tu ritella gere akkadua, engka to ri akkadua igere. Hati-hati tu ye. Manyiksa to binatangnge. Maka tu lecco-lecco ada, gere harangi nanre tauwe, akkadua igere hallala. Ke riasa gere akkadua. Biasa ladde tu bapak narekko maggere manukki 40. Nasaba meloki akikah. Igere manu'e, suro meme na tapattarima karungnge, igere, yappi attama. Igere, yappi attama. Gere akkadua. Aga saba'na gere akkadua? Tania hassele gere mpunui. Silemma-lemma mi laleng karungnge namate. Appa sammui jolo, mate. Makkeda lennye matu, Pak Ustaz, sisele-sele, niga mana tu messele ko manu 40 mi. Biasa lalo koro kampongku kulo, makkeda Pak Ustaz, igere i, langsung dinaikkan di kuali besar. Pak koro kulo mako panguttu mako loppo. Jadi parede mewanni pallae, igere, apa menni menre, makkaroa. De nawedding, makkeda pekko, makkeda ka gere akkadua, sanna ko makkoro harang nanre tauwe. Makkeda pekko yasa gere akkadua, tania hassele gere mpunui. Tapi we palla rede-rede mpunui. Appa sammui jolo mate, baru kita celupkan di air panas. Tadi di Bapak Ibu, narekko loki pasae melli manu, pastikan memang ni mate, nappa napattama kuro nagalenrong, biasa ladde tu bae tuo mupi. Depa namate manu, tappa napatamani kuro masingnge napaccenne'i. Tania hassele gere mpunui. Iyami ro nagalenrongnge mpunui ro. Umma sabbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Hati-hati. Iko tiaki manre, manre subahat, alli tutu lo bolata. Okko pi matu, insya Allah mapaccini pole hal subahat. Bagaimana akhlak Nabi kepada istrinya? Nabi Muhammad tidak pernah menyakiti fisik istrinya. Engka nengka Nabitta yabborengngi kopi ko Siti Khadijah. We Siti Khadijah, nallupai mani kasi. Nasengngi golla kessi. Pejje mana taru tellu sinru. Ninungngi Nabitta cagiri-giri. Makkedai Khadijah, "Maga kopi itu?" Makkedai Nabi Muhammad, "Wahai adindaku Khadijah, alangkah bahagianya kalau kita minum kopi ini segelas kita berdua." Baik, kanja paka Nabi Muhammad. Ninungngi Khadijah, on boy magara mapejje, makkadenna Khadijah, "We, surona Puang Allah taddampengka maraja. Waseng itu golla kessi. Pejje pale." Ibu. Oh, Ibu. Tes-tes gere matu bapakna ko lettuki. Tataroi memang ni pejje pitu sinru. Matogaro bapak nulle kapang naggolo ni na golla kessi. Nabi Muhammad tidak. Makanya Nabi, kalau ada keluarga, bapaknya rajin sholat, tapi ibunya aku tuh assempajang, pisah tempat tidur. Umma sabbingki hadir. Apakah boleh dipukul, Pak Ustadz? Boleh, kata Rasulullah. Narekko engka orane maraji massempajang, bainena makuttu, pukul dia. Dengarkan dulu. Kada metong atu matu calla bene ko de massempajang. Teknik Rasulullah. Sentuh perasaannya, jangan lukai fisiknya. Apa engka tongeng tu oroane maringeng-ringeng lima? Toni melo massikola anak, "Mama, makani ji tu ele'mu pura mammerapi." Tania aja merapi, bapakmu jabu. Iya tu bapak tamamukka. Bapak, hanya jangan lukai fisiknya. Iko Nabitta, narekko emma'na makuttu massempajang, tidak apa dipukul, tapi memakai sapu tangan. Yang ita maneng teknikna, terutama ro maringeng-ringeng limae, ke carana he. Iko engka emma'na makuttu massempajang, makkumi carana. Mamanna utukku massempajang. Utukku. De nawa ditarakka makkue. Nah. Umma Salam labbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Terakhir dari ceramah ini, Nabi Muhammad 63 taung umuru'na, jarang nakennai lasa. Ternyata Nabi ada empat pola yang dia jaga, najarang namalasa. Ya putu idi kapang ko jamaah Alfitra, cedde-cedde malasa siki. Apa dini cakkungnge, menre ni takanangnge, apa dini uttu'e Nabi Muhammad. Siddi bawang, iyanaritu peddi. Jaji narekko nakennaki peddi ulu, aja mo namaleddaki maddareke. Makkeda, "We, nakenna kalasa Nabi." Kuburan Nabitta bekam. Bekam, perobatan bekam ini masih ada sampai saat ini. Katu malibu-libu itu pengiso darah. Kadang ka Nabitta nabekangi, we, massumani darah caripana sitanga cante. Nasuru sahabat Subair bin Abdillah, "Wahai Subair bin Abdillah, loko mabbeangi darah caripaku." Makkeda Subair, "Di mana ya Rasulullah?" "Di tempat yang paling aman. Tidak boleh dilihat oleh mata manusia." De nawedding najulekkai manu-manu. Maccanne Subair sappa, kenroi monri yabbeangi darai. Darah Nabi Muhammad de nawedding nita mata rupa tau, de nawedding nonroi majjulekka manu-manu. Ninussisengi Subair. Makkutana Nabi Muhammad, "Purani ga mabbeang daraku Subair?" "Sudah ya Rasulullah, di tempat yang paling aman." "Di mana itu?" "Lo winungi naseng surona Puang Allah Ta'ala kelawattaku." Makkeda Nabi Muhammad, "Nigi-nigi tau sicampuri daraku sibawa darana, harani tubunna nagessa apinna naraka." Alhamdulillah. Yang dijaga Nabi Muhammad adalah menjaga pola makan, terutama dari makanan haram dan halal. Nabi Muhammad iya pana manre narekko maliwasengngi, namesso. Yapu di ibu cedde-cedde manre siki. Tana palasang. Iko umurutta, Bu, Bapak, perbanyak puasa sunnah Senin Kamis. Insya Allah madising watakkaleta. Yang kedua yang dia jaga Rasulullah, dia menjauhi penyakit hati. Nigi-nigi tu peddi ati, keddo ati, ciri ati, nappunne manengngi. Makkeda Profesor Doktor Nasir Baki almarhum pole Kulo, nigi-nigi tu peddi ati, we, maneng kemana tu peddi ati ledda. Karena penyakit 4S. Makkeda aga siro 4S? Detto. Iko pacecereng abbi peddi ati ledda mana, nakenna kitu penyakit empat. Nigi-nigi tau peddi ati, pertama S pertama stres, S kedua stroke, S ketiga stop, S sikupang. Iya matu ko lisuki purangi bapak nakkeda turi mace bapak, nakenna gammaki Pak S, makkeda aga si S. Kalau orang sering marah, pertama dia stres. Kalau stres, lama-lama jadi stroke. Lama-lama stop. Stop. Skop. Sikupa mani pabburana. Kenapa Nabi jarang sakit? Nabi Muhammad hari-hari membaca Al-Quran. Sininna tu akorangnge, Bapak Ibu, 30 juz, 114 surah, 6606 urupu'na korangnge, 1.027.000 hurupu, pabbura maneng. Tergantung dari niat kita. Apa yang kita niatkan, insya Allah napassalama Puang Allah Ta'ala. Itu Quran itu ipammulai huruf ba, Bismillahirrahmanirrahim. Akhiri dengan huruf sin, minal jinnati wan nas. Ba'ats. Kenapa Nabi Muhammad? Nabi Muhammad setiap hari bersedekah. Iye kesimpulanna Bapak ceramah ti wennie, Nabi Muhammad sehat-sehat walafiat. Dia jaga adalah makanannya. Iya pa namanre dari pajeng manre wattunna de namesso. Yang kedua, Nabi Muhammad jauh dari penyakit hati. Yang ketiga, Nabi Muhammad setiap hari menghatamkan Al-Quran. Yang keempat, bersedekah. Nigi-nigi pallasang, berarti talliwa sekke'na. Banyak orang berteriak dalam kubur, "Rabbi laula akhartani ila saddaqa wa akun minas salihin." Dia mau kembali ke dunia. Maka di Puang Allah Ta'ala, kira aga melo mupugau narekko walekko pemeng umuru lisu, fa asaddaqa wa akun minas salihin. Meloki naseng lisu beramal saleh, melo tokki lisu massidekka, maka de na cocok. Tamu monro koral fitra sideppena. Muka pesa mi bawa kantongmu. Iko topa cedde sumbangammu, iko topa mi bicaramu. Tapi mari kita masalah bikin hadir. Aja laloki gaga sappa ya lebbirengngi ri na tappamu, nasaba kanjamu engka matu wettunna na tomatoa. Aja musappa ya lebbirengngi ri pangkat jabatammu, nasaba pangkat jabatan ada masanya pensiun. Sappa ya lebbirengngi ri asugiremmu, nasaba itu asugiremmu niki asappa ri kanja'na ampi kedomu, nasaba Nabi Muhammad ipakalebbii nasaba ampe kedo malebbi'nya. Syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kafartum la azidannakum wa la in kafartum bila syadid. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi.